Чурапчыга бүгүн Ийэ күнүн-гэр анаммыт декада иитинэн элбэх оҕолоох ийэлэри, эбэлэри, бастыҥ общественник, бастыҥ үлэһит ийэлэри үөрүүлээх быһыыга-майгыга чиэстээтилэр. Дьоро күнү республика Ил Дархана Егор Борисов ийэтэ Прасковья Ильинична Борисова аатынан бириэмийэни элбэх оҕолоох ийэлэргэ бииргэ төрөөбүттэрин дьиэ кэргэнин аатыттан туттардылар. Үллэр таас арыгыйда, үрдүк мэндэгэйдээх улуканта, бэһэ дойду үс кырыылаахтара үлүскэннээх түөлэрэ, мэндэгэйдээх бэттэрэ хара харахтарынан көрбө, хаптаҕай кулгаахтарынан истэбит, аат ааттаах Бу Чурапчы нэһилиэгин элбэх оҕолоох Лукиннар дьиэ кэргэттэрин төрдүс уоллара Ваня олоҥхолуур. Саха дьонугар холобур буолар Чурапчы боччумнаах ыаллара 1997 сыллаахха ыал буолбуттара. Кинилэр утуу-субуу биэс оторой-моторой уолаттардаахтар. Күннээҕи дьиэ түбүгэ дьиэ кэргэҥҥэ сылаас сыһыаны, илэ-эйэни олохтооччу күн күбэй ийэлэрэ Евдокия Спартаковна буолар. Кини Мичил оҕону сайыннарар киин иитээччитэ, аҕа баһылык Иван Петрович улуустааҕы үөрэх управлениетын материальнай-техническэй киинин начальнигынан үлэлиир. Ийэлээх аҕабыт бу өбүгэлэрбит үгэстэринэн оҕону үлэнэн уонна бэйэбит холобурбутунан иитэммит, үөрэтэн-такайан улаатыннаран эрэбит диэххэ. Биһи бииргэ төрөөбүт 12-бит, мин буола 11 оҕобун. Бу билигин бэйэм оҕолорбор ол уже мин төрөппүттэрим миэхэ биэрбит сылаастарын кинигэ тиэрдэбин. Лукиннар дьиэ кэргэттэрэ бүгүн Парасковья Ильинична Борисова аатынан бириэмийэтин туттулар. Республикабыт баһылыга Егор Афанасьевич Борисов күн күбэй ийэтэ Парасковья Ильинична сырдык аатын үйэтитэн төрөөбүт улууһугар бастыҥ үлэлэринэн, оҕолорун иитиигэ дьоһун холобурга сылдьар элбэх оҕолоох ийэлэргэ маннык бириэмийэни туттарыыта үгэскэ кубулуйда. Оччолорго түөрдүөнчэ сааһыгар аҕыс оҕотунуун огдообо хаалбыт ийэлэрэ санаатын күүһүнэн, чугас дьонун, ыкса ыалларын өйөбүллэринэн дьиэ кэргэнин түмэн оҕолорун атахтарыгар туруорбутугар махталлара муҥура суох. Кини мөссүөнүгэр саха дьахтарын сырдык уобараһын көрөллөрүн, киниэхэ сүгүрүйэллэрин биллэрдилэр. Мария Кириллина, Самсон Савин, Саха телевидениетэ, Чурапчы.